bif jav mir-aer tiqgar maqdov-ir nya, mrmyawf maqanr ler nya, guiqlanq maqshar-ir nya mir-aer ngamaf-awq ni, lof-aer noeqshaq noeqshaq-aer lawr, Miqyaer guiqlanq narhaq-ir mawf khawf lawr. Nar lof nargawr jeq nar Miqyaer cawba taef-a, Miqyaer hawteq hawpir taef-a laer, teulof noeqnoeq-aer teulof-aer jawr ma, irkanr jawr-eu lawr. Yawqnan nar-eu noeqmawr mir-a, Miqyaer-anr bae lawr noeqkeuv noeqmawr ma, yawqghaq nar-eu saqlaq-anr khawf lawr. Nar aerkhawf ni, ngaq ha nar Miqyaer zaq aer nga laer beu garhu ba nae, nawmaf lof-aer heugar lof maqdur-eu beu ngaq ha jawrgar nar heugar par oe-euq khawf ni, uqduq tanqnymr ir ngaq laer-aq teulof jamaeq jadur-eu nymr hawr nae, ngaq ha mawq-ir gar hawr javlar teulof-aer hawr ngae tov tiqghaq-ir maqjav lof. Teumirnae jeq maqsiq-a le. Nar teulof-aer daef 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 lof tov dur taef ngaq ha. Hawr ngae nar tov maeq tsawrhaq maqjawr-euq beu. Tiqghaq maeq maqjawr ngar saqlaq cirtur-awq ni tov-aer naeq ma mirtiq tiq gar tiq mir oe-aq laer tiq nymr tiq nymr can ma laer yawf guiqlanq dawq jamaeq le-aq. Guiqlanq dawq-anr jamaeq le jamaeq le-aer maeqnaeq-ir ma laer aqdui-aq Miqyaer zaq armyav dawq jawrgar ngamaf tiq yar dawq maqbyan myav maqca jer. Nar teulof-aer teu irdoe ma dawqpae maqngeur nga laer aer nar irdoe laer dur ma laer teulof-aer maeq dawq lawr. Heu-aq ni noeqkeuv noeqkeuv-aer ngamaf Miqyaer zaq yawqghaq ha jawrgar noeqkeuv noeqkeuv-aer guiqlanq sharnaeq laer teulof-aer noeqkeuv mae heudeuq khawf lawr. Nar ngaq ha-awq ni yawqha noeqkeuv yawqghaq nav noeqkeuv mir-a. Miqyaer guiqlanq narhaq-ir mawf khawf maqghae nya beu. Covid jav nargawr jav mir-aer, uiqler bymler nae maqjawr nya mir-aer lof-aer. Nar YouTube nar-eu nar jawr nga-iq. YouTube narhaq ma. YouTube narhaq-eu ngamaf maqjav-aer ma nawq-eu taef narhaq nga laer. Tov narhaq ma. Nar aqjox-aer nya narhaq-awr nae ghaq yalar mir-a laf? Zalar mir-a. Yawmuiq mir-a laf? Yawmuiq mir-a. Ghaq zawr zalar nya. Ghaq-awq zalar yawmuiq mir-a laer yawqjeq-awq nav-euq Miqyaer guiqlanq za mir-a laer tov-aer narhaq narhaq jawr ma yawqghaq nav-euq. Nawq-euq narhaq saqlaq cir-eu-awq narhaq saqlaq joe-awq narhaq aer-awq ni maqsiq nya-ar deuq nar saqlaq cir-eu jir siqnya ma siq-a lawr. Nar aer-awq ni nawq-euq teu taef narhaq ma nga. Tov narhaq narhaq-aer tov jawr ma. Tov narhaq narhaq ngamaf zaq-awq ni ngaq-euq zaq-aer ba jawr-awq ni noeqkeuv mae. Aqli teu khawf Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv yawqjeq yawqghaq nav-awq lawr. Tov noeqkeuv noeqkeuv-aer ba tirkeuvlar nar guiqlanq ya shar-ir mae laq laer tov narhaq mae. Nar maqya shar-ir nga siq laer tov-aer naeq ma nga khawf lawr. Tov-aer jawr ma ghawqmya. Bala arsiq nae smr siq siq keuvlar-euq jeq mae. Maqya shar-eu lawr. Nawqha ngaq ha tiqkawv paq. Lof-aer noeq-aer shar-ir mawf ni maqghae nya lawr. Nar nymr kar aqjeq mr jawr-aer. Nga laq, tov lof jawr taef-a. Irkanr haw tov jawr taef. Irkanr heu tov laer jawr taef ma. Gar maqir. Mrmyawf maqanq ler nar irkanr maqjawr nar yar-awq maqbaw. Daja ma-ir laer khawf ni maqir. Tov lof-aer jawr ma. Nar nymr gar-awq mr dzaq-eu yawshaq pyurshuir maeqganq paw yawshaq mirnae, aqyuif aqnyir deuq maqmr ni jawr deuq aqjox ghaq bifnaeq mawf nya. Aqyuif aqnyir maqmr maqshar jawr deuq-awq ni Aqda Miqyaer noeqkeuv Aqda Miqyaer noeqmawr noeqmawr-aer maqdzaq maqdawr ni maqbi shir-a laer lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq yawqnan yawq bidzaq daef bidawr daef laf taef-a laer yawqghaq nav gar jawr khawf lawr lawr. Mrshar shaq jir yawqghaq nav shaq mae laer tov mr noeq mir-a. Yawqnan yawq aqdzaq daef ni Aqda Miqyaer bifnaeq taef-a laer lawr. Tov lof-aer maqbi shir laf-a laer tov noeq mir-a. Uqnan dawqtiq par janrnaeq-ar, aqyuif nae hawq janr hawq nyoer janr par yadzaq lor-eq. Guiqlanq yawr mar huiq nya lawr. Ngar jir guiqlanq huiq mir-a, guiqlanq huiq mir-a tov ghae-awq ni. Ngaq ha zaq bi geuf mawf mirnae, aqma aqda irkanr jawr-eu hawhaw bi jawr mawf mir-aer janrnaeq mae lawr tov ghae jir lawr lawr. Yawqjeq nav Aqda Miqyaer guiqlanq, Aqda Miqyaer guiqlanq bif mir-aer pov za nya mir-aer janrnaeq nya nae ngeur-euq maqjanrnaeq nya ngar lawr laer tov lor ma. Guiqlanq huiqma ngar-awq ni. Nawr tiqpov nae navnaeq aqyuif nawq tsawrmyanr aqjeq kur laer maeqsawq lawr bae jawr-a myav khof byan ma. Maqngeur nar maqsiq nya nga de. Aqjeq aqjeuq laer maqaer naeq nar lawr. Aqjeuq aer naeq aqjeuq. Ngar deuq maqsiq nya nga. Aqjeq aqjeq aqjeuq. Ngar la, yaerbyan ma. Yaerbyan ma ler. Ngar pyaq zaq ni yaerbyan guq mae. Aer-awq ni ngaq bawr laer ngar laer maqtaf mir-aer yaerbyan ma ler. Maeqsawq lawr jawr nga lawr. Maeqsawq lawr jawr-eu gar jawrle-euq 28 khof, maeqsawq lawr jawrle 28 khof khawf lar ma. Hawr ngae bawr pawpav bawle paeya jawr nae gar jawrlar-euq nar, armyav khof nga laer nar gar jawrlar nar 13 tsuif ngeur khof 13, 13, 14, 13 khof khawf lar nae khof jeq byan ma gar jawrlar-euq. 28 khof khawf gar lawr. Nar jawrmuiq mir-a laq, maeqsawq lawr jawr aqjox-aer nya. Jawrmuiq mir-a. Hawr ngae baebae ngae, teugar oerbar nae jawrlar nar nymr teugar bawle teughaq laer aer ma-awr tawr. Hawlef teughaq nae zeur-euq teukawq-awr bae miqlan aqma laer kur ghaq nae sheuqlaf mir-a mae ba. Sheuqlaf nar, teugar jawr nar bala ngaq siq khof siq jawr nar bawle teughaq mawrle nae teughaq ya jawr-ir nae, jawr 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 nae-euq tov-aer jawrdov ghae ma. Bawle ya jawr-ir nar, bawle ya mr-aer ghaqmanr ghaqmanr maqya manr-ir-aq, aqyawf ya bi anr-euq mirnae lawr. Gawrjawr jawr-aer jawr nae dovlar ma gar lawr. Gawrjawr nae zeur maq heujir mirtsaq heu tiq hmq zeur baw-euq lawr. Saqlaq-eu yanq lof-aer Aqda Miqyaer guiqlanq yanq bif mir-aer, cawba naeq mir-aer, tov lof mirtsaq tiq hmq zeur nar nishawr paeq aqjox sheuqghawv nae jawrler ghawq jawrler taef-a laer tov noeq nae zeur-euq lawq mir-a hawr ngae lawr. Nar aqbur khoerghaq nar, aqyawf aqda irbyov ngae khof mr dzaq-ir-aq, bar jawrler ghaq lawr. Nar teu aqli hawr aqbur teunyaq nar maqhuiq lar-aq siq lawr ngae. Nar-eu ngar sufcir maqlanq mr jawrjawr-aer, tov lof jawr ghaq aer ghaq nar tiqjawr maqjawr haw-aq irkanr jawr maeq meuq-eu bae lawr. Arbof dzawrdzawr tov can taef-a. Gar arbof dzawrdzawr can laer tov can gar mr can yawqha gar mr yawqha dzaw laer tov lof can-aer nae, teughaq nar, tov lof mae, tov lof shaq-eu yanq-eu jeq nmr maqja jircoer-a. Saqlaq hawr ngae arnav shaqlawq mir-a ngaq jir ni jawrle nar-awq ni jeq maqsiq nya. Uqshawq uqtur tur naqliq nyiq lar smr lar nae-awq nymr-anq ler-euq teu ngar dzaeq tov lof lukeu-awq tiq mawr maqjav mir-aer garma can ma. Gar nae garma can ma. Garma can can pir pir-aer tov-anq ler tiqshawq nyiq smr yar-anq tsaev laqkhaq caer law mir-a hawr ngae lawr. Nar hawr ngae gaqja lawqmawr teunar maqdav zeur dzaq jawq teunar maqpoeq mir-aer khar boe law mae. Nar tov lof shaqshar yanqyanq-aer tov lof shaqhuiq ma. Shaqhuiq nae zaq lawqmr jir ni teunav nav-aer maqlaf laer ya aer nga lawr. Arlawq-euq aqma da-anr cu nya mae, bidzaq nya mae. Teunav nav-aer maqbidzaq nya khawf yawqnan yawq lawr. Bidzaq nya mae. Teumirnae tov lof irkanr jawr nae dzaqdzaq jawr ma ngar khawf ni. Armyav khof byan ma-aer nar, 51, 51 khof. Aqjeq tiq khof la? Nyoq tiq khof. Yaqguq nga siq ghawqmya ghawqmya yajawr ghawqmya. Laer jir noeq mir-a. Oeqpaq ma haw-aer, oeqpaq ma haw hawr ghawqmya bidaef mawf mae aer-awq ni. Shiq yaef tser yaef tser dzaeq-ir khoertav teu maqdaef mawf-awr nya laer noeq mir-a nga lawr. Aqjeq yawshaq nga yawshaq lawr. Yawqha-awq lo navshaq zaq lawqmawr-awq teu navshaq. Cu-eu lawr cu-eu. Nar zaq-awq ni kanr jawr nae maqya dzaq nga teu lawr yapov dzaq-ir mq nga laf-eu. Khoerbav aqdan taf jawr ngae lof-aer myawq mr yardanq baw-awr nae, tserjir baw-awr nae, laer jawr nae, maqdur-a nymr-aq laer pov-ir nae dzaq mir-aer. Teulof-aer yawqha aqma daq hawlar jir teunar nar maqdan ni teulof ghae lar nga zaq lawqmawr khawf lawr. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer aer guiqlanq baqdanae yadaef khawf ma Miqyaer nav-aer aqgeu ngae sheuqkhof khawf Miqyaer nav-aer laer tov-aer yajawr mae yajawr nga lawr-aer. Jawrjawr-aer tov-aer yaghae nga. 80 mq daef mawf nya-aer 80 mq keuv sheuqkhof maqghae nya nga heu lawr Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer nav taq-aer. Ghaq mr-a ghaq mr-a daefkeuv nya 80 90 สบายสบาย maqdaef mawf nya-aer. Ni maqaer nya laer aer ma. Ok, guiqlanq ma de lawr. Guiqlanq ma-eu.